Buati es bah tu lagi. Sebotol halus tu kada cukup. Ujar dokter, pian penyakit ginjal kada boleh labih dari dua botol menginum sehari semalaman. Uma. Jarku botol nang ganal kah? Orang penyakit ginjal kada boleh minum banyak, labih dari dua cangkir. Jarku cangkir ganal kah? Kan cangkir ada nang urang bejual papan tu kan ganal lah cangkirnya. Alhamdulillah, Tuhan menjagaakan aku dengan adanya penyakit ginjal, yaitu kista pada ginjal nang baimbai lawan jadinya badan. Penyakit itu baimbai lawan mulai badan dijadiakan sampai wayah ini, jadi seumur awak ta penyakitnya itu kadada obatnya. Dan inya satu juzuk dari badan. Handaknya di ginjal. Kadada obatnya, ada cuci darah ini cuma ganti bakamih. Banyu nang di awak tadi kan mestinya keluar di kamih, di paluh. Nah, ini tatuyuk di parut, lalu nitu nang dikuras, dikaluarakan seminggu dua kali. Kakuatan aku inggan 4 liter nang kawa ditarik, sedangkan banyu labih dari 4 liter. Dicoba 5 liter, maka aku handak siup. Kada tahan. Doakan aja mudah-mudahan panjang umur dan diberi Tuhan afiat. Jangan koler, jangan bakhil mendoakan. Ya Allah, doakan, nah, ulun mendoakan lawan pian, minta lawan pian supaya Zaini Abdul Ghani panjang umur, sehat afiat. Itu doakan tangah malam ka tangah hari kah, doakan ja. Insya Allah doa bidhahril ghaib makbul. Nah, itu. Nabi pang baucap nang kaya itu. Dan terasa doanya orang banyak. Ada habaib baucap lawan diaku, ikam jangan khawatir atas, artinya terganggu kesehatan ikam. Sabab ikam ini termasuk hamba nang makmur doa. Makmur. Doa tu makmur jar sidin. Artinya banyak banar nang mendoakan. Ada urang Kristen bocor jantungnya, jantung bocor, tuhuk ai baobat sudah. Pahabisannya operasi jua. Nang bocor tadi ditatak, disambung. Datang inya lawan pastor. Pastornya itu menyuruh, "Nyawa malam ini samalaman badoa." "Unda mendoakan jua," ujar si pastornya nita. "Badoa ya semalaman lalu. Isuk dioperasi cagarnya nih." Si pastornya tadi badoa jua. Sakali isuk dibawa ke rumah sakit, dipariksa, kadada lagi, bocornya hilang. Jadi ujarnya si nang pasien tadi, "Dasar hebat Tuhan Yesus." Oh, itu. Padahal Nabi Isa nitu bukan Allah, makhluk Allah jua. Ruh dari Allah, artinya julukannya. Ruh dari Allah, bukan ruhnya Allah. Tuhan hidup kada memakai ruh. Kalau hidup memakai ruh, sama kita. Maka Tuhan laisa kamitslihi syai'un. Itu julukannya ruh dari Allah, kurang bersih. Apalagi Allah Ta'alanya nang dipintai, sedangkan meminta lawan Nabi Isa aja sudah dikabulakan, ampih bocor jantungnya. Profesor, doktor, insinyur nang babicara hari Kamis tadi, tahu kah ikam? Sekali bulik ke rumah manampaiakan tangan, bakas ditatak urat tangannya. Kanapa? Karena inya operasi jantung. Jadi dada digergaji. Nah ini dada ini kan tulang digergaji dibuka, lalu jantungnya itu ada di situ nang buntu, lalu dilobangi sini, lobangi sini. Nah, urat nang di tangan tadi disambungakan jadi selang ke sebelah sini. Nah itu. Jadi ujar sidin, aku ini stres, kada hilang-hilangnya takutan kalau pina jantung ini buntu. Amunnya buntu jantungnya kada kawa bahinak lagi, jiun. Jadi stres terus, jar sidin, takutan terus. Kita kan kada tahu kalo, dikira profesor, dokter, insinyur tu urangnya kada sing garingan, sakalinya hanyar tuntung operasi jantung. Nah, memang urang stres itu urang dapat musibah. Lamun urang kawin kadada stresnya, paling-paling leres. Jadi mendangar pembacaan kita di sini, menyaksikan di sini bahwa kita di sini barami-rami, di samping barami-rami itu belajar mengenal Allah dan belajar nang diharamkan Allah, beliau tertarik. Beliau beniat dan baucap lawan kawan, mudah-mudahan 3 bulan kawa datang sakali kamari. Karena memang tugasnya seluruh Indonesia. Itu lamunnya naik pangkatnya sakali aja lagi jadi Menteri Kesehatan. Jadi ujar kita Menteri Kesehatan handak jua ke Sekumpul sini. Ada nang disampaiakan, ujarnya kena aku mengawali. Nah, memang kesehatan ini termasuk lima dari kewajiban nang fardu ain. Hifdzu nafsin, menjaga diri, menjaga kesehatan diri, itu fardu ain. Hifdzu dinin, memelihara agama. Hifdzu malin, menjaga harta. Menjaga nasab, ya nang jadi nikah nang soh supaya turunannya jangan rusak. Menjaga irdin, menjaga kesupanan, kasopanan dijaga, jangan merusak kasopanan, harus sopan. Seperti jangan bersifat toma, sebab itu apabila toma, ada aja bisi tahandak pulang maambil duit urang, kada tahu supan, ujar bahasa Banjar. Manjaga jangan kita supan, itu hukumnya fardu ain. Menjaga kasupanan itu. Jadi kita wajib sopan, wajib menjaga harta, wajib menjaga keturunan, menjaga kesehatan, menjaga agama. Di sini artinya dosa di muntung nomor satu adalah mangupat. Maksud mangupat di sini, muntung manguya akan saudara saagama. Disebut saudara. Kalu kita bujur-bujur mamikirakan kata-kata saudara, saudaramu, dangsanakmu, dangsanak bukan dangsanak sauma, bukan dangsanak sabapa, dangsanak sa-Islam. Sedangkan Islam ini nikmat nang paling besar. Jadi kita sudah disatukan di dalam satu nikmat nang besar, yaitu Islam. Saudara sa-Islam. Jangan kita ganggu, jangan kita rusak Islam itu dengan sebab kita mangupat sasama sadangsanaknya. Kalau mangupat urang Islam, sekurang-kurangnya dosanya dosa besar. Lamun mangupat disertai menghinakan, mungkin menjadi murtad. Itu bahayanya. Maka nyaman banar nang ngaran mamander urang ni, nyaman banar. Kada sadar bahwa pander itu pabila didangar oleh urang itu tadi, kada senang hatinya. Ada urang sakumpul sini balayar, lalu di pasawat tatatai duduk lawan urang nang bukan urang Martapura. Nang bukan Martapura ini batakun lawan urang sakumpul tadi di pasawat, "Ikam di mana tinggal?" Jawabnya, "Di Sakumpul." "Oh, dekat seorang kiai yang apabila bersalaman bayar 5 juta itu kah?" jar. Manangis urang Sakumpul ini tadi. Mahabarakan lawan aku. "Sampai ka itu, guru ai," jar urang manguya di pasawat. "Pabila basalaman lawan pian musti 5 juta bayar. Lamun kada bayar, kada kawa basalaman. Hatiku sakit karena aku manusia. Dan karena aku pulang kada bisi uma bapa lagi, dan kada bisi marina lagi, dan kada bisi dangsanak laki-laki. Dan aku didawiri panyakit nang kadada obatnya. Sakarang saminggu dua kali dicuci darah 5 jam bakujuran. Panat dan sakit, padih dan sebagainya, keram dan lain-lainnya." Teganya urang itu manyambat nang kaya itu. "Padahal ikam-ikam rancak aja basalaman lawan aku, gratis. Bujur kah? Bujur kah? Nang 5 juta, nang 3 juta itu urang nang mambari. Rasulullah pabila urang bahadiah kada pernah manolak. Sedikit atau banyak kada pernah manolak. Tapi kalau sodakoh, Nabi manolak. Sebab itu bukan hak sidin. Kalau hadiah memang hak sidin." Gitu. Aja ikam datang ka Nabi, "Ulun basadakah," kada diterima sidin. "Ulun bahadiah," sidin kada menolak. Sedikit banyak kada masalah. Jadi dijelaskan lagi kepada semua muslimin muslimat, lamun urang kafir dan munafik, aku kada bapandar. Jangan ikam buruk sangka lawan aku. Aku manarima hadiah urang, aku kada maminta lawan urang, aku kada manjual ijazah dengan duit, aku kada manjual agama dengan dunia. Hanya tugasku manyampaiakan, manyambung gawian Rasulullah. Urang bahadiah, kada salah manarimanya. Dalamkan itu aku minta ridho, minta halal, kalau-kalau nang dihadiahkannya itu karena terpaksa. Bukan aku buruk sangka lawan urang itu. Cuma takut kalau urang tapaksa mambari, lalu kada nyaman kena jadinya. Lamun inya ikhlas, nyaman tah. Jadi aku minta ridho, minta halal. Masalah aku sumbayang Jumat di Masjid Abuya pulang jangan dimasalahkan, jangan dipander-pander. Karena Quran menyatakan, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Apabila bang hari Jumat untuk sumbahyangan Jumat, maka handaklah kamu berjalan menuju dzikrillah, masjid sumbahyang Jumat, maknanya dzikrillah. Jadi di situ menyebutkan masjid nang disumbahyangkan Jumat di dalamnya. Kadada Tuhan menyuruhakan nyawa tulak ke Masjid Al-Karomah haja, kadada. Di masjid mana kah, di masjid mana kah handak sumbahyang, kada jadi masalah. Hah? Paham kah? Jadi aku bebas, aku kada mau maikat urang karena talinya kada bisi. Dan kada mau diikat urang karena batisku ngalih. Itu sifatnya. Sudah tuha Pak Ismit teh ulun ini, umur 63 masuk ke 64. Ini umur pahabisan beuntungnya. Rasulullah bersabda, umur umatku antara 60 70, pas di antaranya ini umur nang terakhir sudah. Matinya aku handak menyampati lawan si Ayang, tahu kah ikam. Nah, lagi ini handphone. Baapa jua lawan nang sesama agama talah basasambatan, maka dangsanak. Ada nang kakak, ada nang ading, pangkat urang badangsanak. Dangsanaknya bukan sauma saabah, kada, saagama. Agamanya Islam. Islam itu agama Allah. Kita sudah dipersaudaraakan oleh Allah, sama-sama memegang Islam. Jangan diganggu Islam itu. Dengan apa mengganggu Islam? Di antaranya mengupat sesama saudara. Di mana aja ada urang Islam, dangsanak kita. Di Irak kah? Di Iran kah? Di Saudi kah? Di Abu Dhabi kah? Di Dubai kah? Pabila urangnya basyahadat dua kalimah, itu adalah dangsanak kita. Hadang dulu lah. Ini ada telepon. Nah, nang menelpon orangnya, lihat. Kenapa itu? Ah, ya, yang tua. Lupakah engkau dengan kenangan manis kita? Aduh. Nangis nah. Bebanyuan mata. Wahini handphone pabilanya ada nang mengirim gambarnya kelihatan. Waduh, hebat lah Nur Muhammad. Nur Muhammad bisa jadi macam-macam. Masya Allah. Jadi jangan menyambat-nyambat lah lawan dangsanak seagama tu dengan sambatan, lamun inya mendangar inya kada katuju. Lamun inya mendangar imong, bah, katahu lagi. Abuya ditelepon oleh urang Sekumpul bahwa Abah Guru sumbahyang Jumat jadi imam lagi di masjid pian. Nang ngaran Abuya nang sedang stroke, nyaring banar tatawa. Sidin stroke, nyaring banar tatawa. Abuya sekarang dokter dan perawat guring di rumah. Artinya penyakitnya kada kawa ditinggalakan dokter talah lawan perawat, nintu artinya. Iya ai Ahmad, anak sidin handak disuruh tulak ka sana. Semalam rencananya hari Senayan mulai di sini, hari Arba mulai di Jakarta ka Jeddah. Jadi aku ada rencana semalam sore Senayan, kan kita cuci darah tengah hari tuntung. Handak berangkat ka Jakarta rencana lawan rombongan urang nang di rumah jua. Ente Sanayan berangkat, malam Selasa kan maulutan di rumah siapa misalnya. Begitu bulik ya ke rumah ayang, guring di situ. Malam Arba maulud jua di rumah ayang. Nah, guring ai. Hari Arbanya maanjurkan Ayib ka mator, napa mator bahasa Arab tuh? Lapangan. Ayib tulak ka Jeddah, rombongan aku urang di rumah bulikan ka Sakumpul. Aku batinggal lawan si Ayang. Rancana sakalinya sampai wahini, nah itu paspor Ayib aja balum tuntung, nah, visanya balum dapat, jadi batal nasib si Ayang. Sabar ya. Kam ni tatawaan imung sabanarnya. Nang bujurnya bubuhan Fahmi ini 20 ikung dibawa bapesawat ka sana cagar basahutan maulud, akur kada Fahmi? Hah? Nah, akur aja, tapi bayar serongonan. Rami banar. Gampang aja mun tulakan ka sana hari Senin malam Selasa. Halo, Wapres, kami dengan kawan-kawan di Sekumpul kurang lebih 25 orang mau berangkat ke Jakarta, adakan maulid di rumah Wapres atau di istana Wapres. Nah, oke, mesti mintu jawabannya. Kada wani pang. Kada wani ai. Panasehat. Kada wani pang. Tidur di rumah ayang saya. Siap. Oh, siap, Pak. Siapa nang siap? Tahu eh. Mauk banar. Tapi batal sakalinya. Iya, nah kada jadi ya. Jadi jarku lawan biniku nang tiga ni, hanyar aku tahu ikam nang batiga nang sebenarnya. Takuat nang batiga jua sakalinya. Ditutupnya. Kada dapat tiket. Tapi aku behimat jua. Datu Badok ada, Suryanata ada, Mbah nang di Kalua ada, bubuhan nang buaya kuning ada. Kada mau kalah aku lawan nang batiga. Misalnya aja lah, kupiah ikam nitu aja ba-es. Arti ba-es tu kan rusak pinggirnya ni, nah, ba-es ngarannya. Maka dasar ba-es jua. Sakit hati urang. Nah, iya ta ikam ta. Itu ngarannya manyumpahi kawan. Itu ngarannya mangupat lawan kawan. Urang misalnya hidungnya mesek, eh, mesek jar. Sakit hatinya, dasar bujur jua mesek jar. Nah, kalu bujur itu nang ngaran manyambat, lamun inya hidungnya kaya si Ayang dipadahakan mesek, maada-ada. Gonol lagi dosanya. Aku ulangi, aku sumbahyang Jumat bebas di masjid mana aja handak, jangan dibicaraakan. Kalu sidin ja kada sumbahyang masjid situ, kalu masjidnya subhat. Baapa pabila aku mamadahakan subhat? Ini masyarakat macam-macam. Pabila basalaman 3 juta bayar jar. Mana? Kadada tulisannya di hadapan rumah. Kadada tulisan di rumah aku batulis di bujur aku duduk. Kadada. Malahan bagambar badua-badua tu aku nang mambayari. Inya tahu maambil aja 8 R lagi. Ganal artinya 8 R itu tuh. Napa pulang pina kakarokot nih, si Ayang ini. Awe lagi. Sama ada menyebut kekurangan pada badannya. Ya, nang tadi. Kong, ya. Kong, ya. Sakit hati urang, memang inya tengkong jua. Ya kan? Inya tengkong jua. Sakit hati urang. Mun inya kada tengkong dipadahkan tengkong, itu mah ada-ada ngarannya. Atawa katurunannya. Ya. Turunan jangkrek. Entah. Nya abahnya ni katuju banar basaung jangkrek. Jadi si anaknya ni nang disambat anak jangkrek ja. Sakit hati urang, itu ngarannya mangupat. Memang katurunan jangkrek jua. Nah, itu jua nang ngaran mangupat. Lain katurunan kararaka. Tu sapupu sakali kah semalam. Sapupu sakalinya dak jangkrek tu kararaka. Maigut dah. Au fi khuluqihi, atawa parangainya disambati. Parangainya, ya nang tadi, ente bakhil. Dasar bakhil jua. Duit tabanyak aja bisi. Di masjid ada celengan bajalan di hadapan. Lalu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Shalawat nang dibuat. Nya hari Jumat disuruh banyak membaca shalawat. Celengan lewat di hadapan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Shalawat nang dibuat. Duit banyak aja. Nah, itu. Lalu ujar nang di higa, engken nyawa ini. Nah, mangupat, rusak Islamnya. Sekurangnya haram, kalu tidak murtad. Lamun disertai mahinaakan, mahinakan urang Islam napa semalam. Ingat-ingat, urang Islam jangan dihina-hinaakan. Au fi fi'lihi, atawa pada perbuatannya, ya kan? Perbuatannya, misalnya inya menulis, cocok banar nih tulisan, ya banar karacak itik, ujar karacak itik, sakit hati urang, tulisan urang dipadahkan kaya karacak itik, minta mangupat ngarannya itu. Au fi qaulihi, atawa pada perkataannya, ya kan? Hah? Pada perkataannya. Beh, jar suara ente ni ya banar kambing kaujanan. Sakit hati urang, ini kan asal urangnya aja tasakit hati. Lamun urangnya imung dipadahakan suara iya banar kambing kaujanan, kada masalah. Kadada masalah. Artinya kada tamasuk ghibah. Matinya bima yakrahu, dengan perkataan nang inya kada katuju. Nya ada jua nang katuju diulu-ulu. Sek jar. Ditatawa, dipadahkan mesek. Ham? Ini masalahnya bima yakrahu. Seperti aku tadi dipadahkan menjual ijazah sekian juta, itu sakit hatiku ta. Sakit hatiku. Kada sumbahyang Jumat dipadahkan munafik, sakit hatiku. Padahal aku odor. Ada nang madahkan lagi sidin tu jar, nang jadi kada pakoleh anak nitu, kalu sidin tu mati pucuk. Ada bebinian nang madak itu jarku, jarku, coba, coba. Ndak marasai gin ami, ayo. Kalau keistimewaan laki-laki ini ampat. Pertama, menjepit telur tidak pecah. Dua, masuk goha tanpa lampu. Tiga, punya mikrofon tanpa baterai. Ampat, lah, bisa tegang tanpa aliran listrik. Itu keistimewaan laki-laki empat. Keistimewaan bini-bini hari Sabtu kena. Ampat jua sama. Supaya jangan sangkal. Pertama, sanggup membawa dua buku gunung. Dua, berlobang tidak bocor. Tiga, berdarah tidak luka. Empat, diguguri nuklir tetap segar bugar. Kalau dokter-dokteran itu ketuju mendangar pembicaraan kita di sini, kaset-kasetnya, ujarnya cucuk lawan kita nih, jadi kada tapi ada stres. Kada ada stresnya. Mun sampat nang kaini ada jua lagi nang maungut aja. Nah, itu dokter ahli jiwa ampunnya. Nah. Sama ada agamanya. Nah, agamanya. Beh, ikam nini jar. Pangoler sumbahyang. Maka rasa pangoler jua. Sakit hatinya, nah iya tuh. Sama ada kaduniaannya, ya kan? Rumah ikam nang mirisan itu jar. Dasar mirisan jua. Iya jua tu mangupat jua ngarannya. Jadi kada boleh dikupat. Pertama badannya, dua turunannya, tiga perangainya, ampat perbuatannya, lima perkataannya, enam agamanya, tujuh dunianya. Sampai tapada pakaiannya, rumahnya, tunggangannya. Nah. Ni bebek nang tahun berapa gitu ikam nini jar. Napa bejam-jam handak mahidupi kada mau hidup, derudut, derudut. Ada di turangnya bebek nang bisa beintalo. Kan ada kalu di TV itu, istri saya minta belikan bebek sama saya. Saya banyak punya bebek. Bertelur lagi. Ujar nang sikung, padahal maksud nang bapander tadi bebek tu Honda. Salah paham. Honda bebek. Ada lagi jam tangannya. Bagusnya jam tangan ikam ni jar lah. Gitu orang pukul 4.30, gitu ikam pukul 12 terus-terusan. Sakit hati orang. Atawa orang apa ngarannya tu, bajam tangan jua. Napa jam tangannya misalnya, apa tu ngarannya tu? Nang anu tu, Omega misalnya. Bah, jam tangan ikam ini kada asli jar. Sakit hati orang, maka dasar kada asli jua Omeganya. Ma itu ngarannya mangupat jua ngarannya. Lamun kita paham di sini nah, banyak dosa kita. Karena jahilnya kita. Jahil kita ni jahil. Katuju bapander, kada sadar pander itu dosa besar dan mahancur agama. Itu nang rajin menjadi parsaudaraan saagama ini manjadi ranggang atawa putus. Ukhuwah Islamiyah manjadi putus. Jadi, sabagai panjagaan lawan kita sasama sa-Islam, apabila sasawatu parkataan atau parbuatan yang sifatnya sasudah dihitung-hitung jumlahnya manjadi kakacauan sasama Islam, maka jauhilah sejauh-jauhnya. Aku ulangi, setiap perkataan dan perbuatan yang mengakibatkan kakacauan sasama Islam, jauhilah perkataan perbuatan itu. Jadi dihitung-hitung dulu. Aku ni badangsanak. Lamun aku baucap nang ini, kacau lawan dangsanak. Mun aku barbuat nang ini, kacau lawan dangsanak. Jauhi ya. Nah. Jadi urang nang bamadu kah sama-sama Islam kalo, laki Islam, madu Islam jua. Nah, itu hati-hati muntung tu nah. Hati-hati muntung. Beh, nini jar, luas burit nini jar. Dasar luas jua buritnya. Itu nah manyambat. Kan urang bahari mintu kalo jar mangatahui nih. Mangatahui burit nih. Eh, jar. Bauntung batuah. Bauntung batuah. Luas muntung burit cawah. Ujar urang bahari. Manang pian kuya-kuya nitu jar muntungnya luas, biar luas banar unda katuju. Kalau udah cinta melekat. Bala musibah rasa nikmat. Nah, napa lagi? Kalau sudah cinta melekat, bala musibah manjadi nikmat. Kada masalah. Nang penting enak. Nah, ingatkah arti ujub semalam, dosa di hati, lupa akan nikmat. Satu huruf lupa akan nikmat, ujub ngarannya. Maka orang ujub, pahala nang sahurup itu hilang dan nang dihadangnya adalah murka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita ni kalau jangan ada ujub hidup, nikmat terus nang diingatakan, datang di mana stres. Datang di mana sakit hati. Maka kada wani, pabila aku sakit hati, musti lupa lawan nikmat. Pabila lupa lawan nikmat, ujub ngarannya. Pabila ujub, pahala habis, Tuhan sarik. Lu kada wani ai, lalu dipagar diri daripada lupakan nikmat. Ingat lawan nikmat terus-terusan, maka dalam surga dunia. Karena surga itu tempatnya nikmat. Dan urang di surga bersenang-senang aja. Paham kah? Napa jar? Wa qalul hamdulillah. Wa qalul hamdulillahilladzi adhaba 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Urang surga baucap, "Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan dari hati kami kadukacitaan." Dimapa jadi hilang dukacita? Namun nang diingatakan nikmat haja supaya jangan ujub. Han. Nang dicari urang saduniaan nang ini, nang supaya nikmat terus. Baudu nikmat, mandi nikmat, istinja nikmat, sumbayang nikmat, bajalan nikmat, baduduk nikmat, barabah nikmat, makan nikmat, minum nikmat, bahinak nikmat, balalihat nikmat, badadangar nikmat, basuara nikmat, nikmat terus. Ini nang dicari urang nih. Apalagi ujar Tuhan, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Nikmat unda lawan nyawa itu kada kawa dihitung. Kita ini sebenarnya karam di lautan nikmat, kada kawa bakakaluar. Istilah urang bahari tu jar, iwak papuyu di dalam banyu. Kada kaluar-luarnya, amunnya kaluar mati. Nah, itu pang. Cuma kada marasa lantaran bungul kita. Lantaran bungul, oleh sebab itu disuruh menuntut ilmu supaya bungulnya tatutup. Insya Allah dah, lamun inya dibari Tuhan hidayah, nah, hari ini nah, kadada lagi nang sakit hatinya. Karena pabila sakit hati, lupa lawan nikmat, lalu ujub, pahala habis, Tuhan sarik, kada wani banar, pahala unda habis, Tuhan sarik, gara-gara unda kada ingat lawan nikmat, kada wani. Pabila ingat terus lawan nikmat, surga am sudah di dunia. Karena surga di akhirat, surga di dunia, isinya sami mawon, podo ai. Artinya nyaman. Artinya arti surga itu darun ni'mah, ya kah? Rumahnya nikmat. Di sini gin sudah ada aja. Nang ngaran nikmat tadi ada aja sudah. Jadi kita aja lagi tah. Kita aja. Dalam Quran sudah rancak disebutakan kadada perintah ingatakan bala, kadada. Nang perintah di Quran beberapa kali, ingatakan nikmat unda. Fadzkuru ala Allah, udzkuru ni'matiya allati an'amtu alaikum. Ini kada ada perintah ingatakan bala, tapi nafsu katuju manyusun-nyusun musibah. Aduh, ujar, unda kada bauma lagi, unda kada bisi bini lagi, anak unda habisan, minantu unda kada mautangi, urang managih, ni baheraan pulang unda. Dokter dikiau kada datang, inya tahu, pereh. Paurutan dikiau kada datang jua, karena inya tahu unda kada mambari duit. Jiran tahu jua pulang unda kiau minta tulung kada mau, karena dianggapnya unda panyakit manular. Macam-macam lalu. Katuju banar nafsu manyusun-nyusun bala, padahal kada disuruh nitu. Nang disuruh ingatakan nikmat. Nitu. Bah aku jar, kenapa jadi ditakdirakan bamadu? Ai, jangan maingatakan itu, ingatakan, "Alhamdulillah, aku kada saban malam ditumbaknya." Bagantian. Lalakian nih bisi tumbak lah. Untung kada babait. Tapi bajanggut. Mun handak tatawa jangan ditahani lah, kena takabawa. Nah, ada pulang bagarak nih. Ada. Aja dulu sudah, sabar-sabar. Seperti engkau berkata, al-ahwal. Napa bahasa kitanya tuh? Nang juling. Entah. Nang juling, ya. Sampai ka talinganya, maka dasar juling jua. Itu mangupat ngarannya. Juling. Nah, juling tu kaya itu nah. Nah lah, nah. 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 Hanya ada stop kontaknya di sini. Nah. Nah. Depan tengah. Dasar juling jua. Lamun inya kada juling, dipadahakan juling, maada-ada ngarannya. Rusak Islam, tahukah? Nah, pahala pang, habis pahala kita diambil oleh inya nang dikupat tadi. Dosa nang dikupat diunjuk kaya kita. Jadi dosa kita lawan dosa urang takumpul. Limbah itu bukan inggan situ aja, dihirit ka dalam neraka. Apalagi nang dikupat nitu tuan guru, apalagi tuan gurunya turunan nabi, apalagi urangnya soleh, apalagi wali, karamatnya urang nang banyak mangaji lawan inya tu karamatnya sudah. Dikiau kada apa kada urang datangan, baongkos-ongkos jauh-jauh, napa lagi disambati, ya Allah. Mbahnya bakarubut lawan gerup inya, kadada lain dari manyambati tuan guru, sagerupan itu. Ini misalnya, wali Allah Ta'ala karamatnya nyata, malaikat gin tahu. Fayuhibbu ahlus sama summa yudha'u lahul qabul fil ardi. Au al aswad, si hirang jar. Dasar hirang jua. Nah, itu. Lamun urangnya putih habang, dipadahakan hirang, cuma ada-ada ngarannya. Cuma urang hirang tadi dipadahakan si hirang jar. Sakit hatinya. Seperti lagi abuhu Hindi. Itu jar abahnya tu urang India. Entah sakit hatinya, minta kada bulih. Atawa abahnya itu jar fasik. Arti fasik itu kan mangarja dosa di hadapan urang. Dosa tadi gawi di hadapan urang, kada basambunyi. Tah, fasik tah ngarannya tah. Minta. Lalu anaknya ini nang disambat. Pahamlah? Minta. Nyaman ai jar bapakaian jar karencelengan, lamun lakinya ja basalaman aja 3 juta. Kasian babinian itu, sakit hatinya. Bujur aja anak sidin jar saban hari basalin napa baju nang hanyar, lamun abahnya jar manjual ijazah. Sakit hati urang. Ai, maka bauntungnya aku lah, limbah tarjadi nang macam-macam fitnah ni leh, guruku datang baampat-ampat mancungkung di hadapan, nyawa sabar dan jangan dibaca lagi hizib-hizib nang panas-panas. Didangati pulang, sagala macam padang parang disuruh lapas. Supaya jangan bakalahi artinya. Sakali hikmahnya kanapa jadi jangan malawan lawan doa. Karena Tuhan manurunakan cagarnya bala lawan urang nitu labih daripada doa said nang dibaca tadi. Uh, lalu aku manangis, bah kasian urang nitu. Cagar mati kada baiman cagarnya, hati sorong panyayangan. Aku ni insya Allah tah sayang lawan urang, apalagi lawan nang di Jakarta ni tah. Kada talindung di mataku. Aja aneh. Panyayangan tu pang, panyayang banar lawan urang, insya Allah. Tuhan pang Arhamur Rahimin. Takhallaqu bi akhlaqir Rahman, ujar Nabi, takhallaqu bi akhlaqir Rahman. Atawa pulang innahu bakhil. Si anu nitu engken, kalau bahasa Indonesianya pelit lah. Nah, itu. Padahal saengken jua. Au sayyi'ul khuluqi, atawa urang nitu jar kada baadab. Maka dasar kada baadab jua. Atawa urang nitu sariqun, maling. Au qalilul adab, galil adab jar. Maka banyak ini di muntung-muntung nang kita mendangar nih. Kita nih dianggap urang guru, tapi tamu nang baelang kena, anu tu bahlul jar. Nang baelang ini nang bahlul. Kada sorong di hadapan guru, kenapa nyambat urang? Kada tahu kisah. Nah, jadi kita nih batamu-tamu tu ngalih jua dina. Kadang-kadang tamu nih mamander urang di hadapan saurang. Handak ditapali muntungnya tu nah. Sarik kena. Itu nang jadi kita nih kada tapi kawa batamu-tamuan, kada tapi kawa jua ini. Lalu macam-macam aja kena. Kada sorong inya, kada inya sorong, kada inya kada sorong, badadua. Atawa pulang ucapannya innahu wasikhut tsiyab. Nyawa tahu kan itu lah jar. Katiaknya babau. Maka dasar babau jua. Ujar jantara lalata di simpang tiga asam-asam. Nah, ini simpangan satu, ini dua, ini tiga. Jadi simpang tiga asam-asam. Di balakangnya gas. Iya, burit. Burit pabilanya bakantut, kaluar gasnya. Katiaknya bau masam jar. Maka dasar bau masam jua. Lamun katiaknya harum, padakan bau masam, ada-ada ngarannya. Nanto. Ih, guru nang pancau nitu kajar. Dasar pancau jua. Sidin sakit hati. Ujar sidin, ya ka unda kawa nih. Unda nih ya ka unda kawa nyawa nang kaya nabi rupa. Tapi nasib sudah. Nang ngaran pancau nih. Padahal nyawa kada tahu kah, nang pancau nitu nang dikatujui bebinian. Sebab apabila pancau manunjukakan nang itunya panjang. Nah, itu. Takana guru nang kada panyarikan, tak kaya itu. Bah, suara pian guru ya, jangan kaya kambing, kambing apa? Kambing kahujanan. Dasar bujur aja. Ah, inya takana nang khafidud dam, gurunya itu darahnya randah. Mun takana nang darahnya nang naik nitu, jangan urang basuara, ingin urang badiam aja kah. Sarik undaknya. Padahal urang badiam banar aja. Inya nang ngaran darah tinggi ni ngalih banar diurus. Urang mesam di hadapan sidin. Napa nyawa handak macari unda kaja? Salah jua. Ada pulang nang takutan mahadapi sidin. Napa nyawa ja madahkan unda makan nusia kah? Jar pina takutan manggatar mahadapi unda. Jadi nusia kadada nang bujurnya, salah terus. Padahal sidinnya nang sakali ditensi 250 per 200. Tensinya nang salah aja. Dicoba-coba ka lain bujur aja, dokternya nang terbisa, ujar pulang. Tensi dipadakan salah, yakanya ba-Islam tensi nitu, bedosa pulang tu. Mangupat tensi. Ada kisah baharirnya. Urang tu maajar kuntau, sebab sidin gurunya. Bahari kan sepeda itu kada model wahini pang. Sepedanya ban buta. Ban buta tu kan sambungannya tu kawat. Maklumlah kawat, hanya lawas-lawas kan batagal. Jadi sidin tuntung maajar kuntau, bulik sarohonan, jalan pakuburan. Di utan, utannya utan getah. Basampai di situ tadi, lalu ai ada nang mahantam di belakang sidin. Beluncat sidin pada sepeda. Lu maalih kuda-kuda aja. Ya ka asal nang kaitu nah. Ya ka asal nang kaitu sepeda. Maalih kuda-kuda. Maalih kuda-kuda langsung. Padahal asal mintu aja. Sisa arwah bapak. Tapi jar arwah bapak, kuntau nang paling hebat. Ujar arwah bapak, kuntau nang paling hebat, bukah. Dasar bujur. Sakalinya nang baca tentang ayat ini jar. Sakali aku baca, "Fafirru ilallah." Bukah kalu tah. Larilah kamu kepada Allah gitu sakalinya. Malam isuknya nang bacakan pang ayat ini jar. Sakalinya, "Inni dzahibun ila rabbi sayahdin." Unda lari mendatangi Allah supaya dapat hidayah. Allah yarham arwah bapak. Kada mengerti nih lagi kananak bahwa abah nih wali, kada tahu. Jakanya tahu, mangaji am lawan sidin bahimat siang malam, ya kada? Kada tahu pang. Itulah kananak. Jadi, limbah sidin tadi maalih kuda-kuda, lo menyambat ya, lawan ngaran sidin, ya umpama ngaran sidin tala Amat Tupai, umpama. Batampai jar, kalu bujur wani, Amat Tupai kada dua. Oh, jar. Batampai kalu banar wani, Amat Tupai kada dua. Sakalinya kada ada urang. Sakali dilihati, ban buta, pagat, mahantam ka balakang. Nah, pada tatawa sidin, sarombongan paksa bajalan batis. Nah, bannya diandak di gulu. Murid sidin almarhum guru kita Haji Husin Qadri. Murid sidin di bidang kuntau. Jadi sidin limbah siang bakisah lawan almarhum Husin Qadri. Unda artinya malam tadi tahu kah nyawa ada kajadian hebat. Dalam hati unda urang mahantam unda, sakalinya matan ban sapeda unda jua. Almarhum Guru Hasan Qadri mangesahakan lawan almarhum Guru Haji Saman Mulia. Guru Saman Mulia ngesahakan lawan aku, itulah sanadnya. Sampai ka kesah tak ada sanad. Han, lamun kita telah manjaga lidah babinian lalakian, jangan mangupat urang nang Islam, aman am sudah. Ukhuwah Islamiyah itu terjalin kuat antara sugih lawan susah, antara bapangkat lawan bawahannya, antara urang garing lawan nang sehat. Asal jangan bakupat-kupatan, nah raminya, rami banar. Kalu nang jadi nang masing-masing pina nang kaya bakalahian ngini, napa lamun muntung katuju sambat manyambat, sambat manyambat, sambat manyambat, lalu nini sarik, nini sarik, nini sarik, lalu kadada lagi ukhuwah Islamiyah. Tanpa urang kafir mamacah belah kita, kita sorong sudah bapecah belah. Baampik ja lagi urang lain.